He tau lotu. Ho mai ai a Fiona. Pia ui ai. Ke whonu o whakuloto. Ko whekau ke whai. Ho mai ai a Fiona. Halau maari e whaou. E hoko hokulotoni. E waka pe o ou. Amen. Wholawhala hei me ka mata aki e tau lotu mo i huu ki ho tau otua i he efi awhini. O ke hono te au ono o fulu maa fitu e himi. Taha ono fitu e himi. Eiki koe kapteni o e tau a Isleli. Pea mo e taki mua ke kakai whai whanonga. Ke nau mao ai whanua kua tuku i o lunga. Pea ko ho wholawhala o mau whie whai ki ai. Pea koe ngata a ngā, koe whakaongo lelei. Eiki ai a Fiona i e aha kotoa pē. I he take ki mau tolu e o lau maari e lelei. Ei kai te mau alu he i hala toa whani. Ei kai te mau masiva i a whakahino hino. Vesi whaosi. E kau lelei ai ofa ai a Fiona eiki. Pea e mamao atu ai ngai tu tāmaki. I he ofi ai ofa ai eiki tau potu. Ke tau lotu. Ei, ko koe ho mau nofo a ngā. I he tau tangata, mo he tau tangata. Te ki whakatupu ai ngai mo ngā pe whanau i a mamani mo e whanua. I o talu mei mua lau i kuonga. Koe o tua pia e a Fiona. O ke whawhoki ki he fu ai tangata mea vai vai. Pea ke pehe hako o ata mange ke whoki mai. He koe tau e awhi i ho wakai. O ku hange koe ane awhi e ne osi. Pea fwoi wasi he pouri. O ku ke awe ki mau tolu hange ha vai wha. O ku hange ha mohe ho nau kotoa. O ku mau whamalo kia te koe o tua. O ku mau whaha koe eiki pea e a Fiona. O ku hū kia te koe a mamani kotoa. Koe tamai lau i kuonga. Koe kau ange lomo ngahi langi mo hou eiki o universi. O nau kalanga tai tuku hosani. Koe kau selfimi mo selafimi. O nau kalanga tai tuku hohihiki. Ei maoni oni, maoni oni, maoni oni. Ai a Fiona ko sihova sapaoti. O ku whonu a he vani mo mamani i he teunga halangilangi. O tua mafi mo tai ngata. Ai a Fiona ko e mautamai o ku awhio i he langi. Ai a Fiona ko e tau potutaha pia mo e maolunga taha.
Io koe mo ui anga pe koe whalala anga o ki mau tolu whahinga tangata. Koe tua ai a Fiona o kui kai hataha ia e tatau, hataha e kākunga pe moe a Fiona. He o kuke motu atu pe au kuhiri o ai a Fiona i he mea hono kotoa pe. Kai ke lava ke tae taea e he ata mai whakangatangata o mau tolu whahinga tangata. Ai lahi, ai whonu he langi pe moe Gloria o e a Fiona. Kau mauhanga atu e o tua i he fiaf koeni o kau whataha. Moe mea mo ui hono kotoa pe. I he whawheta i pe moe Gloria ki ho a Fio. I ho kei a Fio ko e mau tamai. Ko e tamai ko e oku lotu kea i a mamani kotoa pe. Io ai a Fiona ko tua i ai mau whalala ke oua na mau puputu o tai ngata. Whawhetai e o tua ai ofa lahi ai a Fiona. Mo ni pe hono whakahinohino ki mau tolu ko e ofa ia ai a Fiona. Na e talu pe me kamata anga. E ako ho ofa e o tua o kui kai mālolo pe tuku hataimi. Ko ho ofa o kui kai ke whiriwhiri mānako. E koe mau lawe ai o tua o mau lau koe monu mo e tāpo aki. Ke mau whawhetai pe ke mau whamalo atu ke te koe. Malo si sua e ofa lahi. Malo ai tauhi lelei, tauhi hao. Malo e malu mo ui. Malo e whaki mo ui. Mau lau monu pe mau lau tāpo aki o tua. He mau kei mau ai whainga maari e mo ui. Koke omi mo ki mau tolu. Tuku pue mo ai o tua. Ke mau whakahonga i ai ofa ko ia. Aki ai mau ngau e aonga aki. Ai mo ui ko ke omi mo ki mau tolu. Ke mau whai. Ho mau ngahi ngafa kehe ko toa pe ke le leitaha. I tohoni mai ai a Fiona. E kau mau whawhetai ke te koe ho tuku ke mau lākai. Ai mahina whaou koeni. E mau whatongai. Ke teke teka pe ai sarioto taimi. Tau mai a o kutu ia i he taimi. Kako e mau kau ai o tua mau whamalo atu ke a Fiona. Toi pe ai mahina e ua pe mau lākai e tau koeni. Kako haite ne lau e o tua e mau whawhetai. Tau mai a koe whanonga na e whanonga hao. Kako e mau hao mai koe ofa maata tāpe a Fiona. Pea koe ai o tua o mau hanga to whakamālom whawhetai ki he a Fiona. Eike o mau kore whakamole mole. Mau vete atu e ao e a Fiona e mau ngahi tono uno hono kotoa pe. Mau whenga pe o tua i he taimi lahi ke mau mui i a whinangalo e a Fiona. Ka i he taimi tatau, kai ke mau whato ngai. Ai kuna, ai whiri mo te volo i he mau mo ui. Koi ai o tua o mau tangi pe ke a Fiona whakamole mole. O mi pe haivi pe me langina. Whakafonu ki mau tolu i he ngahi kelesi lelei ai a Fiona. Ke mau lava auhi a ki a whanonga o mau whai. E mei taimi ki i tani tina. O tu ai o mau hanga atu ke te koe, hapai atu. Ai ngai hunga lotu ko toa pe o mau hapai atu e ho ao. Mau hanga atu ke te koe o tua whakamole mole. Ka ke tāpu e kina mai a ho si mau whawhetai o tua he wongo maria e mea hono ko toa pe. Ka mau hapai atu ki he a Fiona. Ai lotu lelei ai a Fiona o mau kautaha i ono whai. Mau whakawhea halau maari e hifo mai o loto lotoi, hifo mai o tataki ki mau tolu. Ke mau kei whakarakaraka i he kelesi pia moe tui ki he a Fiona. Mau hapai atu e o tua, e ngahi tu unga ko toa pe whahūwhia atu. A skei ka mo unga ke he unga, ai kau tauhi whanua. A whi tau lalo ka ke whai mai hono toko ni i pia kumono tauhi. Mau hapai atu ai tangata e ki whaiwhe kau, pa mo e tauhi whakalau maari e ko siasi. A whei tau lalo e o tua whakapulupulu aki o kelesi, o mi haivi, ha mama pa mehe a Fiona. Ko hia ko e tauhi whakalau maari e une whai, tahapu e kina mai mo whakamunu ia. Si ono whamiri e o tua mau hapai atu ki he a Fiona, whaiwhe kau ako. Kai uma ai se tua tā,
si kau tole ke le ka he kai ke ngalo o ngo kaunga ngā ue si talavou ma whine mui pe au sia e mau whanau o tu ai mau hiki mo hapai ko toa pe mau ngahi mo wiki a Fiona ha ele mai e ke loto i pea ke tataki ai mea hono ko toa pe tu ai mau hapai hake si e mau whanau ke a Fiona whanau mau nofo pe mo ia a fio mai e nau whewhanonga aki e ngai whatongia ke he kehe ka ku whonu i e whiri mo whainga taa. A whi tau lalo o tua whai mai se o nau tauhi mo nau tōni i. Mau hapai ake se mau whanau mawahe mei api. Angi nau tōlu he ngai ngawe anga se mau whanau he aptanga tau me mala e tau. E mau whanau o mawahe he ngai api ako. O maa e o tua se mau whanau i he api hopa te he kai ke ngalo. Mau hapai whakataha hake kia te koe me ngai whie mau lotu ko toa pe ai si si ki nau tolo whainga taha ia whakasino mau hapai atu ke a Fiona tau te whito e mau lotu mai tā mai o eki ko tutulu whainga taha o mo uai hono sino o whange o tua whaitonia e he a Fiona kai mai o tua e mau hapai atu ke te koe si ngai loto whare ko toa pe o whainga taha ia tau te whito e mau lotu ki he loto whale ko ia. O si erisiaka u mai whanau mo whakamokopuna mau hapai atu ki he a Fiona teu ke whamawai o kuhoko o whake loto i pia tataki pe a Fiona. Mau hapai atu ki he a Fiona ki nau tolu ko toa pe o whaingata ia whasino nau tolu o ku kei whakake ake me mawai mo ngahi o whaanga. Kai u maasi o mau ngahi o whaanga. Ho sia nau a whaele i. E moi ngā ue o whai ki ho mau sai o ne o tua o mau lotu pe ki a Fiona whakamole tataki pe ke toko ni. Mau whakaamu loto pe ke wawe hatai me whakakakato ai e ngā ue. Ka mau whoki ki ho mau sai o ne o hoko atua e mau lotu mo e tauhi ki he a Fiona. Malui ai pe ātakai ho siasi e o tua. Me ngai whiri ko toa pe. Pe ke tāpua ki mai pe o ke whakamunu ia. O tua au mau hapai atu ke a Fiona si ngahi o ngarotu ko toa pe he kai ke ngalo. Si kau ngawe e whale mahaki, kau toke tā mo i kau nesi. Si kau tā koto i e mohenga o e whainga tā ia whakasino. Kau ai pe ai a Fiona. Mau hapai atu e kau take e whonuane, e paresteni, kau mahano tokoni. Ongo whale mo i kau ngawe ko toa pe i he tapa ko toa pe o e pure angani. Tuko eiki ke nau ilom whalala kia te koe. Tāpua ki mai pia ke whakamonu ia. O tua o ku watu e maulotu si kau taki lotu ko toa pe mo e talaki ai ongo lele yo e a Fiona. Whatawange o tua ke kau ai pe ai lau maari o e a Fiona. O tua he kai ke ngalo mau hapai hake ngahi whaingata ko toa pe o hoko i mamani. Tau te whito ke he tau he wā o Ukraine pe mo Lucia ko wholoa mai. E nau whi ao pia mo e whaingata ani kao mau lotu kia te koe o tua whakawawe ha taimi. Whai ha tukuloro pia whai ha whakamerino i he tokoni ai a Fiona. Mau lotu atu e o tua mai ngahi whaingata a ko toa pe o ku hoko o whakekau ai a Fiona. Ngahi whaingata a whakainatura. Ai ngahi whaingata a kehe ko toa pe o ku hoko e o tua. Si kau kumihu whanga ai laulanu e whonuani. Ai ngai whaingata a ko toa pepe a au sia si kau homeless i o tua mau hapai mo tuku atu te kaki ki a Fiona. Whai mai ho nau tau i mo nau tōni i. O tua e kusi ka kau atu e mau lotu ki o mau whonua ko tonga. Mau hapai atu e tamatu i ki he a Fiona whakamole o tua. Whai hono tōni tungene wharala kia te koe. Whai aki a hono tauhi. Pea mohono tataki a whonua pea mo kakai. Tāpua ki mai mo whakamonu ia. Tahine koi ni whale hoa mohe o fō. E ki pale mea kau minista mo e kabineti. E ki sea whale alea mo e kau whawhawhonga whale alea. E kau ngāwe whakapure anga ko toa pēsi. E kau tagi lotu he kai ke ngalo. Kai umai ka kai ko toa pē o tonga. Tuke nau tuu whakataha o hanga ke te koe. Tauhi mo mui ke he a Fiona. Ke kei tonga i peo a tonga tuputupua i he whalala. Pea mui ke a Fiona. Tāpua ki mai pea ke whakamonu ia. Awhi tau lara o tua hifo mai a ho lau maari e. Loto i ai ngāwe o e fiafkoeni.
Koe tangata koe mea vai ka mau lotu pe o tua mo te kaki atu o whake whatou ka tea pe e awhiona. Tūtū i mo e tāna ki ke mau whanongo ki o wholofola pea ke mau whai ki ai. A whita raro o tua whakamole mole, whakakakato a, whakaau a, mea au ton ke hu mo kau kia e mau lotu vai. Pea ke mea ngawe aki pe e mau mo ui neongo e mau tai tau. Ma huo kore ko toa pea ngai me ani o whai o alo ko sisu kraisi ka ko ia mau whakamu ui. Amen. Ko le soni e lau, ko tau koloa wholofola ki he whiawhini. O ko tuuia i he ipseli na e whai e apostolo ko Paula ki kakai Filipai. Tolu e wahe te ukamata lau me hono wha ki hono hongfulu maa wha e vesi. Filipai wahe tolu, vesi wha ki he tā wha. Ai au pehe o no whakalea. Kai hata tene pehe e lava ke whalala ki he mea whakasino, hua noa au nā ku aha walu lewa pea kamu. Nā ku tupu ko Isleli, ko haa pensimani. Ko he pelu, tupu me kau he pelu. Kalau ke lao ko whalesi au. Kalau ke ono mamahi, nau whakatanga i a siasi ko e ni. Kalau ke mao ni oni whakalao, ne hao haoa. Ka ko e ala mea pehe, ai ako whakoloa i mua. Ko loa e ku lau ia ko koto whakamasiwa, ko uhi ko kalaisi. Seuke, o kou kei lau ni whoki ai ngahi mea ko ia ko toa, ko koto whakamasiwa, ko uhi ko ene fungani ai iloi o kalaisi siso ko hoku eiki. A ene a fiona de tuku ai ke more ko toa, io o lau ko kino haa pe, ko uhi ke whakakoloa ki au a kalaisi. Pea ke ilo au o kou ia te ia. Pea ko ikai te u iai mo eku mao ni oni a aku, ai au mehe lao, ka ko ia u whaunga i he tui ki a kalaisi. Io ko e mao ni oni o ku mehe o tua, pea te fito i he tui. Kau ilo ai a ne awhio mo e aunga e ne toi tuu, mo e kau he ne ngahi mamahi. He whakatatau au ki he ene pekia, he ilo te ulawa, ke u kau i he toi tuu koe, me he kau pekia. Tala e hai ko i pehe ko mauni, pe kua osi hoku whahau hawa. Kau ko tūri atu pe, he ilo te wala i he mea koia na e ala i a kalaisi a te au. Ka inga, o koe kai te ulau au ko mao. Ka koe mea pe taha o kou whai, o kou whakangalo ngaloi, ai ngahi mea kou tuku ki mui,
Kau ka kapa atu ki ngahi mea me mua. O turi atu ai pē ki ngata anga. Ke mau ai pale o to ui. Ko whai he o tua me o lunga ia kalai sisu. Amen. Ofa ke whai tāpu e ki na mai he o tua. A ene wholofola ki o tau ngahi loto. Tolu. Te anelea kia teki nau tolu kotoa pē. Kai hataha o kune fie mui mui mai kia te au. Kene hange ha mā te aki. Pea kene fua hono kolo si i he aho kotoa pē. Pea kene hoko ko hoku lahi. Te mui mui kia koe sisu. Te unga ue maau sisu. Te utau maau sisu. Te ui kuna maau sisu. Te aka moe ai e kumo ui. Te fie fia pe ke utali. I o te umate pe maau sisu. Ke matu aki ua hokolosi Pea tuku a hoto kita Ame kia sisu hoto kotoa Ne ongo pe elahi fefe O tau whakatanga Tau mui mui atu pe O au kia ngatanga Fia peke utali, io te umate pe maau sisu. Io koe mo uini, oni oku fonu mamahi, kake kata ki pe o fua hokolosi. Hange koe si pingana adita.
Tapu ke a fio ai o tua mafi. O tua koe ta mai, alo pe mo lau maari e maoni oni. Whatapu ki he whanau mo whakamapuna ho eiki. Whatapu ki a sikei mo unga ki he unga mo hātau i whanua. Whatapu ki he tangata eiki whai whekau, kai mahano whamiri, whai whekau ako. Whatapu ki he se tuatalahi, ka umaa e ongo kaunga ngā we, tarawau pia mo whine mui, pia usia e tau whanau. Tarangata mua he i a te au o whai ki toa. Kai ataha ki a te au ke u whakakoloa ai monu koe ni ko te lawe ai. Kai umaa hoko ki whamiri. Ko e whatongia o ko kei lau ko e tahai whatongia ki a te au. Neongo ai ko vai vai, pia neongo e whakangata i he tapa kotoa peo e mo ui. Ka o kou ke i pole taki pe, i he tokoni mai ai eiki, ke ne whakakato mo whakaau atu, ai wholofola o e whiawhi koeni. Vese o kou to mai ke whai mea i hatau wahe i he whiawhi koeni. Hape ia i he lesoni na e lau, Filipai wahe tolu, vese hongo fulu maa wha. Ai au peo no whakarea. O turi atu pē ki he ngatanga, ke mau ai pale o to ui me o lunga na e whai he o tua ia kalaisi su. O turi atu pē ki he ngatanga, ke mau ai pale o to ui me o lunga na e whai he o tua ia kalaisi su. Kaweinga, o koukore ke mui atu pē mua he kaweinga, pia mo siate wholau e mahina koeni. Ngā wea ki pē ia ke whakamā opo ki ai ki whakakaukau o e whiawhini. Ko tau ui, ke tau mo ui whakatisai pare, ke whiunga mo e whanonga pirikimi o tau whai pia mei taimi ki tāniti. Ko tau ui, ke tau mo ui whakatisai pare, ke whiunga mo e whanonga pirikimi o tau whai pia mei taimi ki tāniti. O kutara noa ko e tohi koe ni na e whai e Paula ke kakai Karistiane o Filipai. Ko e tohi na ne kamata aki a ene whakawheta i ki he otua. Pea mo e whia. Ko uhi, ko ene whanongo mai ko e ki kai ngā lotu koe ni o kunau ke ngāu e whakataha. Pea nau ke kautaha i he kauha ki i o e kosperi. Pea mo e nau kei tauhi ai tui to tonu ki he eiki ko sisu kalaisi. O hange ko ia na uraki a ko i mo whakanofo ki ai ki nau tolu. Neongo ai nofo haisia mo pōpula i loma ai apostoloni. Kana ane whonu i he whia mo whawhetai. Kouhi a ko e ofa. Na e whai he kainga lotu koe ni. O asi aia e nau ngāu e whakataha. Mo e nau ofa na nau tātā naki o whaki kia te ia. Rorotonga a ene nofo pōpula i loma. Pea koe uho ia o ene tohini. Koe ki vesi ia o ene ipseri ai o wha i he wahe wha, vesi wha. Ai vesi manako o ki tau tolu. Mou whia mau pē i he eiki. Io kautoe ai atu mou whia. O i kai tuunga a e whia ko ia i a ngai mea osi, pe koha koloa e mama ko i ni. Ka koe whia, mau ai pe tuunga i he eiki ko sisu kalaisi. I he kamata anga o e wahe o whamatala ki ai, ke he ako naki mamafa a Paula, whekau aki, mo e kau whai ako siu na nau toi hu holo i he wuhonga o e siasi. O whai hono ako i ki nau tolu, mo whakaloto i ki nau tolu. Ko pau ke nau kamu, pia toki kakato, e nau hoko koe Karistiane. Kana e whamahino ma mawha e Paula, whamanatu ke kau Karistiane Filipai, ko ki taua pe ai kamu mooni, a ki taua o kuta whai e ta ngā ue, ki he eiki, i he laumari e o tua, pia whai ai e ta pole,
ia karaisi su. Pea ko ikai fai e ta pole ia ngahi mea whakasino. E toki whakalau ai e apostoloni, ai ngahi mea koe na ane pole ai. Ene pehe na aku ahavalu pe au kamu. Na aku tupu ko Isileli, ko haa pensimani. Ko hepelu, tupu mei hepelu. Ka lau ke he lao, ko whaalesi au. Ka lau ke he maa oni hao neu tauhi. Ka koe ala mea pehe, ai ako hoku whakakoloa i mua, ko loa e ku lau ia, ko koto whakamasiva, ko uhi ko karaisi. Pea toi o mai, e he apostoloni a ene whakapapaui. Mai ko ngahi mea ko toa ko ia, aena e pole ai, pea ne fia ai, pea ne laukau aki, i he kimua o ene mo ui, hoko ko toa pe ia, ko koto whakamasiva, mo e vewe ki he ene mo ui, ko uhi ko ene fungani, ai ilo i o kraisi su, ko tau eki. He tala e hai ko e kupehe, ko maoni. Pe ko osi hoku whakahau a. He koe mea pe taha o ko whai, o ko whakangalo i ai ngahi mea ko toki mua. Kau kakapa atu pe ki he ngatanga. Io o turi atu pe ki he ngatanga. Ke mau ai pare o to uina e whai he o tua i a karaisi su. Ai ako e tau ves malanga ia. Kawe ngā, ko tau ui, ke tau mo ui, whakatisai pare. Ke whe unga mo e whanonga pirikimi, o ku tau whai pia mi taimi ki i tāniti. Ko lea tisai pare o kuhinga ko e tō taha tara whekau. Pe ko hataha ko whekau i atu. Mahino apito ia e ono ngāwe ake sisu i hene ako, hene kau ako. Nā ne ui mo whiri ki nau tolu, ke nau alo atu o malanga aki, ai ongo lelei ho tau eiki ko sisu karaisi. Koe mo ui whakatisai pare, ko ato taha ko ne tuku pā mo tuku lolo kakato ene mo ui, ke tauhi mo mui ke sisu karaisi. Ko hono eiki mo whaka mo ui. Ko e taimi ko ke tuku pā ke hoko ai ko e tisai pare a eiki, ko pau ke tau mo ui whakasisu, he taimi ko toa pe, mo e wheitu ko toa pe. Pau piki ia himi, ni maono ni ma vestolu. Sisu e ko koe pe si eku matai koloa. I kai haku sio kehe, mau koe, mau kotoa. Koe whakamonia nai whai e apostolo ke mo ui whakatisai pare. He koe mea kia ki tā ko ete mo ui ko kalaisi ata. Pea ko ete pekia, ko asiria hoto whakakaloa. Koe whakamoni hoa mo ui ko hatoko taha mo ui whakatisai pare. Kua pau ke ne whakapapau i oku i kai mo hato e mea ke tuuai a ene whalala mo i mui o kune whai kako sisu pe. Te umau hatu i ke tākau a sisu pe. Eiki kai anga whakatua sisu pe. O kune kau e te apisia hau e te vai o puke. Toki kau mea whawhale ia sisu pe. Koe mo ui di saipale, koe mo ui fua kolosi. Whamatala ki ai e kospeli a luke, vai hiwa vesi wa tolu mo ua ni ma. Whorafora sisu o ne whakaloto lahi a ne kau ako he ne pehe. Kai hataha o ne whe mui kia te au, ke ne mātu aki hange ha mate aki, pia ke ne fua hono kolosi he a kotoa pe, pia ke ne hoko hoku lahi. He koi au ne tuku e ne mo ui ke more ko hui ko au, ko enia e whakahauwhi. Koe mo ui whakatisai pare, o kune tukuange ne mea kotoa pe kane mui kia sisu. Whahaia e uraki kamata e sisu ke ui e ne kauako, pita mo antelu se misi mosione, na e mahino na nau tuku. Na nau tuu o riaki e mea na e mauai e nau mo ui mo nau whamiri ka nau mui kia sisu. Na iai hao e taha na e whanonga ato a sisu pe na e mui atu ki ai ha whahinga toko lahi. Pea pehange e ha toko taha e kau whanonga. Eiki te mui kia te koe. Ne ongo pe koe wheha potu te ke mea ki ai. Pea pehange sisu ki ai. Koe whangafo ki si o kui ai ho nau tafu.
Koe whamanu puna e a tā wea nau pununga. Ka koe whanau tā mātangata o kui kaisi a potu ke olunga ke ai a hono ulu. Pea ne me ai ki hatoko taha e kau whanonga, mui mai koe ki a te au. Ka hatari e ia, e ki tuku mai au ke ulele o tānu si e kumotua. Pea pehe si isu ki ai. Tuku ke kau mate ke nau tānu ai mate a nau tolu. Ka ke alu koe o malanga ki ai pureanga o eotua. Pea lea moha taha ke eiki, te mui kia te koe. Ka ke tuku ke whai e ku tatau kia te nau tolu i api. Ka pehe si isu kia te ia, koia o ku wala ki he palau mo toi kilo ke ngahi mea i mui, o kui kai tene tuha mo e pureanga o he vani. Ko tau ui ia, ke tau mo ui whakatisai pare, ke whiunga mo whanonga pirikimi, o tau whai pia mei taimi ki i tāniti. Ko whanonga pirikimi a o tau whai, ke tau wau ki he ngata ngā. O ku hange ha lele koe o ku whai i he sipoti. Koe lele whoki o ku whai i he sipoti, koe mea o ku lau, koe whika ula ki, pia mo e wawe taha. Koe whanonga pirikimi o tau whai, koe whakapue mo whanonga pirikimi. O kui kai ke whie mau ai wawe, o kui kai ke whie mau ai ulua ki, o ku whie mau ke au ki ai. Pe o ku ke wawe, pe o ku ke tuai, ka ke whanonga ke au ki he ngata ngā. Io, ko tau muu, ko tau ui ia ke tau mo ui whakatisai pare ke whanonga mo whiunga mo whanonga pirikimi o ku tau whai pia mi taimi ki i tāniti. Koe taha o mo ui whakatisai pare koe nofo mau i a kalaisi. Whamatara kia i a kosperiasione wahe tānima, hanga e kosperiasione, o ne whakamahino i a monu ia, agi nau tolu o ku nofo mau e he vaine, he koe tamai, koe tau i ngoue ia. Koe nofo mau e te mo ui, o ku langa hake ia te ia, aki a e te whaki kakato e te mo ui o akaloloto ia te ia kalaisi. Pea tuku kene whai hono whakawhonu a e te mo ui aki a e ne keresi he aho kotoa pe. E ai ke mou nofo mau ia te au, mo au ia te mou tolu. Hange o kui kai whaafua e vaine ia te ia pe, o ka pau e kai nofo mau he vaine. Ka pau te mou nofo mau ia te au, pe ka pau e nofo mau e ngahi lea ia te mou tolu. Pea neongo pe koe hao mou loto ki ai, mou kore pe e whai ia ka te mou tolu. I o koe mo ui whakatisai pare, o kune whanonga whakataha mau pe a mo sisu. Koe mo ui whakatisai pare, o ku molo mui vae, o topu vae taha mo e iki. Koe whakakau ia e topu vae taha, mo e iki, koe ne hiki hono topu vae, ka he tuku hifo tau whangi vae, i hono tuunga vae. Pea oku mo oni pea e whakaloto lahi ai puna ke, ka alu atu hoku e ki ha mea, hake he mo ungana pe hifo a te rea. Te mui o i kai te uwhehu ia, te ne taki tonu ki he monu ia. Io o tau alu ai mo tau, whe paki mo te whinilahi. Ka ke tui koe pea sio pau, whalala ke a tonai. Io koe mo ui ia, ai apostoloni, koe mo ui ko ne os tukuange kotoa. Ai ngai mea kotoa na ne pole ai mo lau koe mea, tā koe koto whamasiva mo e vewe. He ko hoko ai ne mo ui, o koe kai koe paula koe, na e pole ai, ka koe ko kalaisi ata. Koe hui ke whakakoloa ki ia e kalaisi, pea ke ilo ai, o kua nofo ia te ia, pea o kua ikai te ui ai mo e ku mao ni oni a ku, ai au mehe lao, ka ko ia, o ku whaunga i he tui ki a kalaisi isu. Io ko ngai vai hala kotoa na e whau ai a apostoloni, i he ene mo ui mo tu a. E kai tene au si ai mo mau ai ai pare mo tāniti. Kai tālonga no liliu ia he hala ki tā masikusi. Pea ai o ilo, pea ngangana ai. Ai pole he mea auha kane hoko koe mo ui fo ou o pole ia kalaisi.
O ne whakahai ai mo ui to tonu whakatisai pale. Koe mo ui ko whiunga mo whanonga pirikimi o tau whai pia mei taimi ki tāniti. Ko tau whekau i asi. Mo kau whanonga pirikimi he whiaf koeni. Koe ui ke tau mo ui whakatisai pale. Ke tau whiunga mo whanonga pirikimi o tau whai mei taimi ki tāniti. Pea koe tau whai e lotu lelei a sisu. Ke tau wau ki ngata ngā o mau ai pale. Ho tau ui me o lunga nai whai he o tua ia kalai sisu. Whatawange ke tau mui ofi o fua ho tau kolosi. He ko tā e sisu ai whaunga mo i sipi ngā. He nane tukuange hono langi langi mo i koloria mo i mea kotoa pe. Io nai kai tene lau e ne tatau mo e o tua. Ko ha mea ke haaki puke ki ai. Kana ne whanga masive siva i eia ia. I he ne to'o ai anga o e tamai. Hanga kakato e tamai o e ki. Pia na ne talango fua kakato ki he o tua o au ki he ne mati ka koe mati e kolosi. Pia kono ope ia na mātu aki hake aki ia ia e o tua. Mo de foaki ki a te ia ha hingoa o maolunga. Ke ilonga hatui pia whaka mooni. Koe eiki a sihoa. Koe eiki a sisu kalaisi. O whaka langlangi ia o tua koe tamai. Io ko tau ui ia siasi. Si kau whanonga pirikimi. Ke tau mo ui whakatisai pale ke whiunga mo whanonga pirikimi o tau whai. Mei taini ki i tāniti. Kua ui koe mo au koe tisai pale ke tau talaki. Mo whakahai a ongo lerei ho tau eiki. Io o turi atu pē ki he ngata anga. He mau ai pale o to ui me o lunga le whai he o tua i e kalai sisu. Sisu koe tau kei he hala toa whani. Whakailo ai lelei ke ulaka atu ai. Pea tau ulaka atu he hala ko tofa. O ai tuku i he tau te awhia koloa. Koe tau mo ui kau karistiane. Koe turi ke tau wau ki he ngata ngā. Ko he wani pia mo i tai ngata. Amen. Wholafola e whakaose ake tau ngāu e ke he whiawhini. O koe ono ni mange au hiwanga fulu maa ono himi. Ni mahiwa ono. Sisu a whei tau la loe si o kau piriki miheni. Ko mau kapiteni koe he kumi ai whanua lelei. Hawhe mai au nofo mau. Kai oua pe ke whakaau. O mau fuongo i e koe kau muri ki mau tolu. Koe sola mo e vulangi pe ma o he whanua totonu. Mau whakawawe pe ke au ki o mau nofo anga mau. Ka koe hala fu mamao o lahi ai awhi ngā ai. O ngongo fua ho mau kakano he ngai maari e o maamani. Talu ai e mau lata heni o puli ai whanua lelei. Vesi whao si. Sisu ko mau whakaau ke tautou whai ho mau wei. Tuku ke mau ongo i mau, ai mana e whanua lelei. Kai langa e mau whakaamu, a whee te wau, a whee te wau. Amen.
e tau whakaosi. Pea koe kelesi ai ki o Sisu Christ o whalahi au tua koe tamai. Whiohi o mo lau maali e maoni o ni. Nofo maua ia te mau tolu pea o na hiri. Whai pio tai ngata. Amen.